Хүнэй зүрхэ сэдьхэл хүдэлгэмэ онсо урлал бүтээхэ гээшэ дээрэһээ үршөөгдэһэн онсо бэлиг гээшэ. Улаан-Үдэ хотодо ажаһуудаг шэмэглэн гоёогшо уран зурааша Баярма Ешидоржиева иимэ уран зураашадай нэгэн болоно. Тэрэнэй бүтээлнүүдээр хүнүүд заатагүй һонирходог. Бүхы хэжэ байһан ажални 2017 ондо эхилһэн. Тиигээд энэ уже хэдэн жэл соо энэ өөрынгөө мастерской нээһэн. И энэ мастерской соогоо ехэ ажал юумэнүүдые хэжэ байдаг байгдана. Баярма Ешидоржиевагай бүтээл зураха онсо маягаараа та дондоохон байдаг. Тэрэнэй зурагууд соо буряад ёһо заншал, буряад соёл гүнзэгыгөөр харуулагдадаг гээшэ. Баярма Ешидоржиева олзын хэрэг эрхилхэ талаар асуудалнуудаар «Мой бизнес» гэһэн түбтэ хандаһан юм. Бүхы Бурятиин энэ бүхы ярмарка дээрэ ябаад, өөрыгөө харуулжа, мэдүүлжэ, энэ наймаа ябуулжа гэжэ энэ бүхы юумэндэ һураһан байнаб. Тиигээд хадаа энэ «Мой бизнес» бүхы энэ ремесленнигүүдые үзэлөө ехэ туһа хэлсэдэг байна. Бага гү, али дундашье хэмжээнэй хэрэг эрхилхэ гэбэл, Баярма Ешидоржиева шэнгеэр дэмжэлгэ, туһаламжа абахаяа «Мой бизнес» гэһэн түбтэ хандаха аргатайт. Владимир Севрюк, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ. Мал хараха, ама тоһодохо гэһэн урданай үгэ дэмы хэлэгдээгүй. Буряад үүлтэрэй мал үдхэхэ, мал ажахы эрхилэгшэдэй ажал хүнгэлжэ үгэхэ зорилготой шармайһан эрдэмтэн Булад Лхасаранов амиды мэндэ ябабал, мүнөө 75 наһанайнгаа ойн баярые угтаха байгаа. Яруунда буряад мори бии болголсоо һэм би гэдэг. Тиигээд тэрэнэй һүүлдэ бидэ энэ хэлэхэдэ буряад хони. Энэмнай одоол ехэ ябажа, ехэ ябадал хэжэ, ехэ ажал ябуулжа, энээхэн буряад зоноо буряад хонитой болгоо гэжэ. Бүбэ хадаа Буряад орондо нютагай абориген үүлтэрһээ гараһан, талын бэлшээридэ таараһан, эрилтэ багатай, тусхай үнэргүй һайн мяхатай, үдхэн, һайн шанартай нооһотой гэжэ сэгнэгдэдэг мяхан нооһон үүлтэрэй хонид юм. Тиигэжэ Булад Бастуевич арадаа өөрын буряад хонитой болгожо, хүдөө ажахыда онсо нүлөө оруулһан байна. Хэшэгэй гэр тодхонхой, хорёо соогоо тэмээдэй сэрэхэнхэй гэжэ яадаг байгаа, үдхэдэг байгаа. По приёмам своего животноводства именно он создатель, как мы говорим, бурятской аборигенной породы. Вот начало аборигенной породы, бурятской породы крупнорогатого скота, это завезли с Монголии через Монды. И вот это поголовье со 100 голов доросло до 345 голов. Оролдосотой эрхим эрдэмтэнэй мүнхэ дурасхаалда, ябуулһан эршэтэй ажалдань зорюулагдажа, Буряадай гүрэнэй хүдөө ажахын академидэ хуралдаан үнгэрөө. Тус хуралдаанда Булад Лхасарановай эхи табижа, буряад үүлтэрэй мал саашадаа үдхэхэ ажалые саашань хүгжөөхэ алхамууд хараалагдаа. Человек, который понимал, что такое сегодня для кочевого народа, для бурят всё-таки животные. И вот благодаря его усилиям вот были созданы такие породы, как бувэй бурятский. Буряад үүлтэрэй эбэртэ бодо мал, бүүбэй хонидые байгуулха, адууһа моридой янза шэнжэлхэ, баһа тэмээ үдхэхэ ажал. Табан хушуун малаараа наһаараа тэжээл хэжэ ябаһан буряад арадтамнай туһатай байха гү гэжэ биологиин эрдэмэй эдид доктор, селекционер Булад Лхасаранов ехэтэ оролдожо, үнэн зүрхэнһөө шармайдаг байһан. Гэрэлма Жигдылмиева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ. Ноябриин 22-һоо 23 болотор Токио хотодо каратэ тулалдаанай эгээл шанга шэглэл болохо киокусинкайгаар дэлхэйн түрүү һуури эзэлхын түлөө мүрысөөн үнгэрбэ. Тэндэ 41 гүрэнһөө 850 тамиршад суглараа. Оросой команда эндэ хамтадаараа 97 медаль абажа, түрүү һуури эзэлээд, түүхэтэ рекорд харуулба. Манай гүрэнэй командын илалтада Буряад Уласай түлөөлэгшэд горитойхон хубияа оруулалсаа. Мария Кузнецова басагадай дунда кумитэ бүлэгтэ мүнгэн медальда хүртөө. Тиихэдэ ветерануудай дунда энэл бүлэгтэ Алексей Фёдоров баһал мүнгэн медаль абаба. Самый сложный бой был последний, финал. Основное время также была ничья, и вот в дополнительное время я уступила. Тамиршадые эрхим дүнгүүдээрнь амаршалаад, саашадаа илалтануудые туйлажа байхыень хүсэнэбди. Владимир Севрюк, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.